Karbi jutang asong tikilang jun na hawaramaya hinpen pirang kiamay kipapon. Kadom rong pipi amek kaveyaki sopen se kachelang jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbielong kirap kachuhang. Ingdeng thomkep Karbi riso nimso ronga jiaphan jengkha zone B1 atum kachisik kachedang. Kardom pini ada birta long pen nilisang pi marvelous rong pharpi nanarju ikta birtang ton pen. No nakai lake social media hin ke paprang pika porhut. Social media ke lang pen mithang aphan ali chepalong un. Bonta langpon pamit hek the puluti mithang aphan lapen hamphang aphanta panahok thek. Kidamtang chiti ni phai krisir keparni dongmuka grasinja klamalong Karbi riso nimso ronga je katalon ponjia demalong Karbi jutang asong tikilang juna hawar amaya hinpen phirangkia mai ke phapon. Bangso phirangkia mai ke phapon ang kok alam thia bangke aningkan wang ason thak thak pininglet hot sitame ingdeng thomgep Karbi riso nimso rongaje katalon ponjia phan chisik chidang boma porhut madne aning kahino bang social media long isi ahok helam kapachethang aputhak ningduk chepaklangsi phirangkia mai ke phapon. Social media long kapachethang thap alam thelake rasinja klamalong cement ar longpen ki kimpon longle chete hem ki kim ke patang ji phan munit ki reng ki hang apot pusi pachethang lo. Bonta laki angkur kawit hektik alam thi pusi thanpon. Ining nang ingdeng thongkep Karbi risun ronga jelong tikilang jung hawa mai pen tak talon pon ye phan ka chisik angbong nong nu nang eklang rok ining dono jina lamdo lase ka thang ateng itu ma phan nang pa thang pia teng la puhan lo alang ligo pitong ma thalong ne labangso ali pen ka son se pon lake permanent ke son se pon ya bang ahor mulo lase labangso ke son se pon je lo nang se jogdun nong no ke pon ladake dan ke hang si patang te diat polam lake kadok awe sangkur atum tama thanang ne labang so lam bangke budam polong te ke lagjun hawara mai alon ke doge langon e bang photum lasi ladake dan pe ne pinai voi jon pinai phak jon pinai polam tawe munit aphanya phialam no huti pum ta hang he lase lapuson ke pache thang pulutang te ni tuma hin pen sodak pen adai enji lape ingsaji Rasinja klamalong cement ar longpen ki kimpon lake jambili alir ahemsi ki kimpon lapen bangso hem ki kim ke patang pontong thek thedet abangke bangso hem ki kim ke palang memuchot je phan drawing kasalam thu apot pusi thanpon lapen bangso hem ki kim apharman ke munit ki reng kali buti ipumta arnam arnietum ki hangabe pusi thanpon lasila pusona hok helam madu sitame kapachethang thap thedet je phansi pachini pon laben bangso sai langno ka chuklema bang aphan arona tengpen kepang sai ji aphan police station along lam hoimate FIR sitame pidampo pusi thanpon laben madne atum jongsi bangso hok helam kapachethang dunder atuma phanta chi remove lab je phansi chuning report media long chipi amen ta no yung thek lake long lia chitie bangali donatum lake jambulia li no son se ponwang ke jambulia li si non tang terem athi ladak kelar pon aprang pen alon dumuchop nasi ke meji pula ke meji bo pula hai ka chingwai ke je than pon a joine asap oder chap dukok lo lapen komane abang phujong si out kelang no mate kopine ke matha kele damde mate kopine alang ke chokchi do kok potela support ke chokchi lo bong prabjin pen chi remove ji mate la support ke chi dile ji lapen ke komane tumjong si la so ke chi remove me afrang screenshot admin pen la so screenshot long pelang tum ise task ki chi bitu ate repost to that pulote halaki post tum ana phan stame tum prabjin pen alang tum phan dak hanglap ni tum te kelang jun hawara mai hin pen tum lapen non ingdeng thongkep hawar Karbi risunim soronga jelong nitum RC prison secretary pen danglok nitum dak festival mate riso nim soronga jelong ke pachun ja bitung tum pen tumalang di tuman kangsai padu ponji dok mokapen samsing inti Karbi Anglong live
Lakha ingkoi ratrok Duar Bogori MSC constituency angkang Deithor police station ke parlo rong tike ke hai rong pia rong amikar karlitang sarthi tok biachor kadom rong pipi amek kavya ke sopen se kachelang jia phan local MSC mate EM Richard tok bia phan kerap kachohang Pirthe long ke duduna kisung ke thenai ke amek kavi henlo amek kavi pen pirthe aliralon thangnat chini dunde der asonsi do Lasonsi kadom rong pipi asupi aki bisi ahem ka chidama hut a ok kereng pen ajo kisang ajok adap ki thurpen amek chichar chederlo lasopen puthot prayer center long selang damlo bonta hadak ki do tumpen na ke than ke a ok aja kong kavya joksi lapuson amek chichar chederlo lasi doktor along le selang dam thapusi nang thandun lasi nona por hospital along se kilang dam jia phanta tangka kavede da jok se kachilang jia phan akisung dukoklo Lasi se kilang dam jia phan local MSC mate EM Richard tok bia phan nangra vek thapusi asupi aki bisia bang kachuningri padopo Nimen ke kavi pulon la pen nilikur bang ke tok bipilo. Inte la ni ya pen ke kuson do te phone na. Na bang ke nilipai lo. La nilipai long ke nilipai bang na son asupi aki bisi dolang mati angke la so asupi ki bisi hem si dam pulo amasing ke hadak dam pen ijuan pinilo a okring nu si lo masi la so okring nu ke masi adap thu lo amek dang ave det lo So ke teacher chi pen ke aprang men na pinia kisu du pian ma mante kisu ave la su ingve si vet pen alam cha i kisu bang ke apra man ke ave la ni be si vet kisu pen masi ko son ni yom pen ni chini ni det lo amek ave det pinia akirap long ma so ka pen la pen ke the ke ding long i ke sarkar pen thang nat akirap ta long le la long lang ke non nom ke la kisu punon sitame ki mek ke lang punon la ha ki joy pen long la so lam pa puthak manina khobor bang du ma ave la hapa kan phan bang khobor bang be ke du inte non na bang ke nang litum la education ni em la da Richard tok bia lang ni phan kopi la so lam pachin jang tung Nili pachini kang tung bang ke mane nili pai amek ave det lo kasi la pier the amek ka pachin tudun dang thek ji phan ni liar idu Lapen komat ne ke theki ding atom jongsi nangrap ji ning ke hang pulote la screen along ke paklang pon account number 7422010095 lapen IFSC number UTB10 TRRBA GBA long le nang homri ignon pusi tuning report thu News report Karbiang long live Asengkan wang ason thak si pining le thota nijang Karbiang long jengkha zone B wana hin pen chengbong langsibuak lamalong kapaman ponji ingdeng thomkep zonal Karbi Youth Festival kapaman ponji phan chisik chedang ponbom tanglo Bangso hu jengkha zone B wana mai phu lindok ronghang alangli penta pachini pon atengki pininga sengkan ingsamjin pen kapachun ponji phan lapen alangli tumalong pininga sengkan kadokawe Grip ho aterang atum kachetong dunjia phan kachisik kachedang ponlo Ketika ding kemat hathek mati litum ladak intellectual section tum sitame alang litum tat na cerap situp dun popusin ning therlo apen la solong pen ke kapache thang ilitum ning hang choda chokchi ilitum kapache thang abang akenang so lasim media person la ilitum print media pen chenglok electronic media pen chenglok mate ilitum kadok abe cerap citu pulote ilitum ke claim ke dama banga anso se pir long pache thang unji pusin ning the lasi ke claim ke dama long pusame ilitum adara por setame nang litum kerap ilitum kadok abe cerap si unji pusin ning the lasi lada bang ilitum ke sisi ke dang bang non answer damni dihinare na bang mate akrong bang litum katora bang do seta nilitum an bang ke laso kisung ke papari phan litum ka bori ka sisi ke dang dolo lapen timlin ben chun popusi ilitum ning the lapen alnamalong samil tum ahir jume johang Karbi jutang jubat kaching hon lapen kapachun ponje phan jengkha zonal arlokido arada tum labangso ingdeng thomge bronga jelong kachetong dun peje phan sitame mai phupen kachuningri padopon Keniltum ilun ke kang risu yang terang dum phan bang keniltum mesen penilitum kunan baga chumri nai terang kedo an bang keniltum chumri pon bomlo lapen pining bang pen bang ke pining ong ke dia rokom siniltum teglong lo senon niltum gachinia teng polon te klardak ben gachinia bang ke terang krip phone bang ke
pining labang sa hawar kar bigisun sorong aja long bang nang che tong dunia pan bang ken niltum hin pen aklar dak pen sini pon una Kheruni pen Mohan Teron Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo apuna chak atok lang atemon kivang jia phan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM tuliram rong hang pen manglo. La soke mang kapachun jia phan Karbi Anglong Autonomous Council Education IEM Richard Tok Bipen keng kam che jersey Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong angkang kaprek ahawara long kedu school highway long humri dam lo. CEM la pen Education IEM atumak kemang along pacheton dun si Karbi Students and Youth Council Jaipong aro tumpatirpi ponsi Jaipong ahitia klamalong kedamtang chiti ni phai kriner kebarni ingdeng pho education awareness la pen felicitation program denglo. Jaipong hawar long ka charlie hin kapaprang dun thekje phan puak kemang pen nation building through education and cultural development pu ATPNC pining surihini ra ingkoi ra hinia ningkan HSLC la pen HSSLC angdeng asad lang kiuna tumaphan manpeng pen archulu. Education awareness kam felicitation amai KSYC Jaipong aro chunbang Rajan Tok Bipensi chari ponlo. Mai ke phalam theke jai lapen alohi kapachinia por KSYC CEC rap chunbang Bikrom Kropensi apor enlo. Mai long lam theke pa jai ji aphan lam jai sarpo aman pen Golaghat Hemo Prova Borbora Girls College Assistant Professor Mongol Singh Rongphar IGSSS UNICEF District Coordinator Sabin Rongpipi lapen Dhentaghat Longmir Jeng College Principal Bibison Rongpia Tumpensi Pathan Pamum Tekanglo. Laso hud alang li tumpen logaw charli akenang sot arta kangduk penan ke do lapen piso ken anparta rakia hormu kirimpen munira kai kanahok alam hai hui lamjai sarpo tumpen thanpar jirmi tekanglo. Maelong aluhi sarpo man pen KSYC CECMI pu Sanjoy Timu Chitong Dunsi non hedjong ang theke paklang class 10 lapen class 12 asat lang kiuna tumaphan ningkapa thepen ningkaparung alam the than tekang. Maelong manpeng aluhi man pen KSYC CEC chunbang advocate Jiban Be KSYC Dunmai pu Bipul Tiso Langhin VDC Chairman Barim Rajiv Milik KYDO amai pu Barim Kiron Tokbi Hirbang Longbir terang atum pen chenglok Jaipong hawar kido kaprek arong gangbura sarkari gangbura sarphi sarphu lapen lo charli arisoi jangatum chetong dut langhin pen sarpangri ingti kathar Karbi Anglong Live. Kedamtang surihini ra engkoi raisia ningkan upper day grum lokhiram rong phara rong along arni sivet bahini jirpipi okachutur damahut Kopai ke lang noa joine Karlitang Anisha ingti pipen Karlitang Subita hanse piatum aphan kapat hivek abangphu Kelvin Rongphi Jorhat Juvenile Cell and Jail Pen jogde dapi nini nithom angbong amat puthodrai komsai kherdeng kachingnang thu Kedamtang surihini raingkoi rahini aningkan Upper Daigrum Lukhiram rong phara rong along arni sivet bahini jirpipi okachudur damahut Kopai ke lang noa joine Karlitang Anisha ingti pipen Karlitang Subita hanse piatum aphan inut Kelvin Rongpi apran karmu derajok Upper Daigrum mahawar hurchudut anpinlo Bangso joke pathive Kelvin Rongpi aphan raikom sai khetum nep ingnangsi Jorhat Juvenile Cell and Jail thapdam thotlo Bonta arta kijum heklanga jok Jorhat Juvenile Cell and Jail along pen joksi hem pachevango Bonta Kelvin Rongpi Jorhat Juvenile Cell and Jail pen jogde tapi rong malom hun kang pen ke chenglok a od kave ke klema joini ke damtang chiti ni phai trainer kep arnikang sampor phai phora chiti malom bornir ja radatum chikom si Kelvin Rongpi aphan nep cheklo Kelvin Rongpi aphan nep det penapi bor patharai kom sai kietum alongan khondam koklo bangso ke neighborhood kachethan pon atengki nili nutvet le kewangkali nili risang ho bangke thom do thulang posi kachingnang chek Kelvin Rongpi pen chethan pon Mantu bela so planning ikle mantu. Itu presiden an ajar dinggalan ciklu yang drop siwa lanwe ni siwa kiar Kali Ito holo da ni jingla la phun ka huma bang la. kuma bang nin ta latan itu party lo sta hala belega phun hala ladak pelo ni tu cekak Ke tu bina pana neblong mana neblong de. nelong le ni bana ka je Hala nupa ke ote ku mana. lupa ke or kuma bang ni sta ni tumla so kuma ni hem dadam
Kelvin Rongpi lage kedam tanga por huta munida pran ke na bang phua potsi puthot jail pen nang jog data phisita me lapuson asai na ke claim ke theglonga jog radatum kai ki aok chumhur pensi do thak nang poklo asibang so bang phua phan nona phong pen abang ke rai kom sai khetum lole det nang popusi haladak arong asar pen nang pachini dun patui apora long nilitum arong lang tubing tialong same lapuson inut kang huwa menit pusi wanglo masin itu marong risomar atum duty paton lo lasi lebang so duty paton pensi rong punat paton lo lapen rong lengat paton lo la grup ni thagdak si amasi lebang so kang huwa pi bang wanglo amasi nilit tumbang rong risomar tumbang net check lo si nang li hemalong le aja se ta chingwai matik lo pusi nili hin pen chingwai dung len lo lasi tu we chingwai len pen si pedawa poran nilit dum chingwai at kadu we la political party la pen ke rong mukhiar yang bura GB nilit dum SGB pen itum chingwai lo la pen ke BDP secretary Dibara Singnar alang panta Hansi alang lipen si Pinelo KSI bosoning ti alang sa medolo kasi lapen ke Lems secretary versoning leng alang sa medolo nasi nilitum lakching violence sar pensi len pantana pan information PC nilitum pulisari deng si hodaider Koila matipen Samson inti lang chithing pen Subhas Terang Karbiang Long Live Pini ada berta bangke lepas si kanton iglo demi thak mi kardom